impormasyon. Candon City Division, tara na! Nagasat ken naragsak nga aldaw yubing. Naganak ken kada kayo amin amang tartarabay titirad pas network DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siya ni Ma'am Maribeth Amestrayo di Science ti may katlo at tukad. May kadwa nga quarter, umuna nga episode. Na Paul 1, dito nga episode, a human sense organs. Naibasar da ito'y iti most essential learning competency a describe the functions of sense organs of the human body. Tipanggap tayo tatanga episode kat, umuna, mailadawan, dagiti usar, dagiti sense organs, iti bagi ti tao. May kadwa, maibaga, no kasatno ti panangsalwad, kadagiti sense organs tayo. Iti napalabas nga leksyon tayo ubing, naadal tayo dagiti na dumaduma nga pakailasinan ti solid, liquid, ken gas. Tatangal daw, adalan tayo dagiti usar ti sense organs tayo, ken no kasatno tayo nga alwadan dagitoy. Nakasagana kayo nubing, rogyan tayo garudan. Adda ti lima nga sense organs tayo. Dagitoy dagiti mata, agong, lapayag, dila, ken kudil. Daytoy ti mata tayo. Ti mata tayo, ket usaran tayo a pagkita. Babaan ti mata tayo, makita tayo dagiti adda ti aglawlaw tayo kas kumaiti kay kayo. Nasusustansya nga prutas, ken natnateng, agraman dagiti napipintas nga sabsabong. Daytoy met tilapayag tayo. Ituduyo man tilapayag yubing, tilapayag tayo ket usaran tayo a pagdengeg. Babaen tilapayag tayo, madengeg tayo dagiti naduma-duma nga uni. Sumaruno. Daytoy ti agong tayo. Ti agong ket usaran a pagangot. Babaan ti agong tayo, makaangot tayo tinabanglo wenno nabangsit. Sumaruno. Daytoy met iti dila tayo. Ti dila tayo ubing ket usaran tayo a pagraman. Makaraman tayo tinasamit, naalsem, naapgad wenno napait. Babaan ti dila tayo. Sumaruno. Daytoy met iti kudil tayo. Daytoy kudil tayo ubing ket usaran tayo a pagrikna. Makarikna tayo tinalamiis wenno napudot, nakirsang wenno nalamuyot, nalukneng wenno natangken. Tatan ta naadal tayon ubing no anya dagiti sense organs tayo, kasatno tayo nga ta nga annadan dagitoy. Kasatno tayo nga ta nga annadan ti mata tayo. Dagitoy dagiti sumagmamano awagas a panagannad ti mata. Umuna, panagusar ti shades no naranyag ti init. May kadwa, panagusar ti goggles no glanglangoy. May katlo, saan nga agbasa tinasapnget a lugar. May kapat, saan nga agbuya a nakasasadag ti TV. Sumaruno, kasatno tayo nga tamet nga annadan ti lapayag tayo. Umuna, punasan tinadalos alupot ti lapayag. May kadwa, saan nga agdengeg tinapigsa a musika. May katlo,
saan atuduken tinatirad a banag kas kumatikot tsilyo wenno stick. May kapat, ipakita tilapayag iti doktor. Sumaruno ubing, kasatnutay nga tamot nga nadan ti agong tayo. Dagiti sumagmamano awagas a panaganad ti agong. Panagapot tinadalos a lupot no magnat tinatapok a lugar. May kadwa, panagusar tinadalos a lupot no dalusan ti agong. May katlo, saan apigsaan iti panagpangres. Ken may kapat, saan a panagusar tinatirad a banag ti panagdalos ti agong. Sumaruno, kasatnutay nga tamot nga nadan ti dila tayo. Dagiti sumagmamano awagas a panaganad ti dila. Umuna, panangusar tinadalos a pagkaros iti dila. May kadwa, panaggisigis ti dila. May katlo, ipakita ti dila ti doktor no nasakit daytoy. Dagiti sumagmamano awagas a panaganad ti kudil. Umuna, panagdigos a inaldaw. May kadwa, panagusar tinadalos a bado. Ken may katlo, panaginom ti adua danom. Laglagi pon ubing nga addaan tayo iti mata a mausar nga pagkita, agong a pagangot, lapayag a pagdengeg, dila a pagraman, ken kudil a pagrikna. Dagitoy a sense organs tayo ket nasken nga annadan. Naawatan nyo kadimot laeng ubing? Tatan, isagana garuden ti lapis ken papel a pagsungbatan nyo kadagiti aramiden nyo. Umuna nga aramiden, sapulen dagiti sense organs iti uneg ti puzzle ken isurat. Maaddaan kayo iti 20 seconds nga mangbirok ken mangisurat dagiti 5 nga sense organs iti uneg ti puzzle. Addaan da ito iti mata, agong, kudil, dila, ken lapayag. Nabirukan nyo kadimot laeng amin? Nalaing. Intayon ti may kadwa nga aramiden. Ikan ti check, no usto ti patang. Ken ekis no saan nga usto ti patang. Umuna, usaran ti dila tapno maramanan dagiti makan a nasamit, naapgad, napait, ken naalsem. Check wenno ekis. Check. May kadwa. Babaan ti kudil makarikna tayo. Check wenno ekis. Check. May katlo. Usaran ti agong tapno makakita tayo. Ekis, anya ti usaran tayo tapno makakita tayo. Usaran ti mata. May kapat. Babaan ti mata, maibaga tayo ti maris ti bambanag. Check. May kalima. Maibaga tayo no napigsa ken nakapsot ti musika babaen ti mata tayo. Ekis, anya to usaran? Lapayag, nalaing ubing. Intayon ti may katlo nga ramidan. Basaan ken isurat ti usto a sense organ a mausar kadagiti sumaganad a sitwasyon. Umuna, daytoy a sense organ ket usaron a pagraman kadagiti makan. Daytoy ti dila.
May kadwa. Daytoy a sense organ ket usaran tayo a pagamot ti sabsabong. Daytoy ket agong nalaing ubing. May katlo. Mangngeg tayo tinapigsa nga uni ti drum ken panaguni ti alig. Babaen ti panangusar tayo iti lapayag. May kapat. Mausar daytoy a sense organ tapno makita tinaduma-duma ang maris ti bullalayaw. Babaan, di panangusar tayo iti mata tayo ubing, nalaing. May kalima. Marikna tayo, tinalamuyot ti pungan, kan lamiis ti angin, babaan ti daytoy a sense organ. Ti umno nga sungbat ket kudil. Nasisiglat da. Naalayo kadimot laeng amin ubing, nasaririt da. Intayon ti may kapat nga aramidan. Pilyan ti letra ti umno asubat. Umuna, nibong ket adda iti may katlo a tukad, ket marigatan amang bigbig ti maris. Anya a sense organ to usarem tapno matulungam isuna. A. Mata, B. Agong, C. Kudil, D. Dila. Ti umno nga sumbat ket letter A. Mata. May kadwa. Usaran tayo daytoy a sense organ tapno mapagdadasig ti angot ti sabsabong ti hardin. A. Mata, B. Agong, C. Kudil, D. Dila. To usaran tayo nga sense organ ket agong wenno letter B. May katlo. Anya a sense organ ti mangtulong ken ka amang raman ti makan ken mapagdadasig ti nasamit, naalsem, naapgad ken napait. A. Mata, B. Agong, C. Kudil, D. Dila. Ti umno nga sungbat ket letter D. Dila. May kapat. Ni Ana ket agdengdengeg ti musika kabayatan ti pannangan na. Anya a sense organs ti usaran na. A. Mata ken agong, B. Agong ken kudil, C. Lapayag ken dila, letter D. Dila ken mata. Ti umno nga sungbat ket letter C. Usaran na ti lapayag ken dila na. May kalima. Mariknam ti kinapudot ti tiyempo no adda ka iti kapudutan iti lasod ti maysa nga oras. Anya ti makatulong ken ka tapno mariknam daytoy. A. Mata, B. Agong, C. Kudil, D. Dila. Ti makatulong ken ka ket tay kudil mo wenno letter C. Naalayo kadimot laeng amin ubing, nasisiglat da. Daytan ubing tinakalpasan iti leksyon tayo tatanga episode. Sapay kuma taado tinaadalyo iti daytoy a leksyon. Daytoy manen ni Ma'am Maribeth amang ipalagip. Dagiti anak anapasnek nga agadal, isut talged dagiti naganak amang mangged. Keep safe everyone. Bye-bye.